saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 2 ma mwei wa katatũ. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo na mũyũmbe wa Yatta Robert Basil kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Mũyũmbe wa kaunti ya Kitui Irene Kasalu kwovosya ala eĩtu elĩ meĩsikiwa kwĩthĩwa manaitaviw'e nĩ andũ ma mũsyĩ na kũmatwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa syana. Nguthu ya aĩmi ya mĩvĩlanĩ ala maĩmaa kĩthekanĩ kya Kanyonyo kwĩkaĩla silikalĩ ĩmetane na ĩthi kuma Masakũ ala mavithũkĩie mĩũnda yoo. Na magavana menda ilovia sya silikalĩ sya kaunti ila itũmĩkaa mĩvĩanĩ ya silikalĩ ya katĩ manewe nĩ kana kwaĩlangya maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka, kana ũtũnenge ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ nĩ maũvoo makonetye ũteti, vala seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo e mwamba nake mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta na ũla nĩ Robert Basil nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na ngwatanĩo na yĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kana mamũkwate mbau ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Maineena ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa yĩendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, na ĩndĩ maneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma mũthoni wa ũla waĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Charles Kilonzo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Daniel Kitonga Maanzo, na ũla nĩwe seneta wa kaunti ya Makueni, aineenea isionĩ sya Yatta nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene nĩ kwondũ wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ kĩ-ũkwati kwĩsĩla kwongeleka kwa ngalama ya mĩkalĩle, na mũno mũno ĩtina wa mbunge ya katĩ kũvĩtũkĩthya mũswanda wa waki wa nyũmba sya silikalĩ, aiweta mo ta Senate maivĩtũkĩthya mũswanda ũsu mbungenĩ ya Senate. Wĩthĩa mũndũ wa bodaboda ndena mũndũ ũtonya ũkua, nũndũ maisha momie weethĩa mbaa mũndũ akaina maaũ. Na ũyĩthĩa mũndũ ũla wĩnzaa levũ kana ũkũnaa kĩvalũa ndakũnĩkya kĩvalũa, nũndũ mũndũ ũla ũmũnengae wĩa ũsu ndevo. Ũu nĩw'o twavangĩte. Kwoou nĩtwaisye na mũno mũno nyamũ ĩĩ yambĩĩe ũvĩtũkĩthw'a kya vinya National Assembly. Yo mbunge nĩngwata mateka, ndĩvo. Ĩsu yooka Senate, twaisye tei twaĩthw'a haraka ĩsu. Na twĩng'ang'ana mũno na serikali ĩno. Twaisye ya ndoi public participation. Kĩla kaunti ĩtavw'a i nyũmba ikaakwa va. Na kĩwanza kĩva. Nũndũ matingwa, ona Ilovi. Nyũmba ila siendeea kwakwa no ila syambĩĩw'e nĩ Uhuru. Na yu we mũndũ wĩ nthĩ ũkotewa nĩwaumya mbesa, nakwa nĩngumya. Na twaumya mbesa ithyonthe nũndũ koti ĩna isu, endwa mumwĩa ũkavĩta. Twaumĩthya mbesa, ĩ nyũmba yakwa yaĩlĩte ũnengwe mũndũ ũla ũte na nyũmba, ĩsyoka ĩtw'ĩka nĩ ya ũtewa, na itewa mbesa mbingĩ, ũkethĩa andũ makũmĩwa ve na vinya. Kũya Rwanda program ĩsu yĩkw'o. Na mũndũ ũla waumw'a vandũ vala ve nyũmba nthũku, no wotũngawa. Vau maisha mavikie, nĩ momũ mũno, nĩmetie, methimwa na kĩlo ta nyama, na maisyoka maithimwa na lita ta ia. Na andũ ma Kenya nĩmanoie. Kĩtuminĩ kĩĩ, Maanzo nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwosa kula kwa wingĩ nĩ kana kũsakũa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Nũndũ we Ngai nĩwĩkie nesa, nũtũengeie lelũ. Mũndũ wĩtawa Raila, nĩnĩsĩ kũlingana na ũndũ Kalonzo na Ruto na Uhuru mamwĩtĩĩsye kura kwa anyanyae moo ala asumbĩ, we nũnũũie Addis Ababa. Ngai atwengeete nzĩu, mbaitũ nĩtũũlea ũkũna kura. Mũndũ ũla wĩ myaka 18, ũla ũvikie myaka 18, osa kĩvandĩ. Kura syaka kũandĩkĩthw'a, ĩthwa vo, ũandĩkĩthye kura. Na andũ milioni 7 maineekũna kura nĩ woo, nũndũ manasyaisye andũ ala maũngamĩte, weethĩa vai mũndũ woo vu. Yu aa milioni 7 na ala manathatĩte, nao nũndũ mo mena kaati ya kura, Na yĩ ĩvinda yavika, mũikũna kula, nũndũ tũilea kũũngamya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ta Azimio na ta Wiper. Nĩtũũlikalika Kenya yonthe, nĩtũũthiũũka kĩla vandũ tũkwete Mheshimiwa Kalonzo kw'oko, na Akamba me mbesa, na Akamba na ingĩ. Twĩyandĩkĩthĩtye kula nesa tũyaa milioni 4. Na mwathonua vaya kĩĩmanĩ, manatwĩe maitĩtwe, yu nĩmalekilw'e na ilathi Addis Ababa. Kwoou twĩ na andũ aingĩ mũno Kenya yonthe mekwenda kũtũsapoti, na nĩĩkwatya ngewa ĩsu twĩthwa ithyonthe kĩndũnĩ. Ũneeni wake, Seneta Maanzo nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil, na ũla waweta kana ve na vata wa kyama kya ODM kũkwata mbau Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu, nĩkwĩtha Kalonzo ethĩĩtwe aikwata Raila mbau mavinda atatũ yu. Vala tũendete nĩmwĩsĩ yu tũkĩte kũatha. Vayĩ ĩvinda ĩngĩ Mũkamba wĩ na mwanya mũseo ta raundi ĩno. Na ĩvo ngũmũkũlya, mũndũ wĩthwa atakũnaa kura, kana ũte na kura, kura syatangaswa, osa kura. Nũũ no tũkũnĩie Kalonzo kura ethwe president wa republic ĩno ya Kenya? Kana mwĩasya ata? No mwenda Kalonzo e president wa nthĩ ĩno? Ta vu nĩvo ngũkũlya Commissioner Mũtũlu, ODM tũũngamĩte namo three times. Ona ndi ũnini mũndũ akũlye Nzaluo siũngame naitũ. Kalonzo atatwa ũndũ Yesũ watatiwe nĩ Satani. Aĩkĩthw'a mĩtiani na oomĩĩsya aema ũkĩlanĩlya. Yo mũndũ enyivĩtye kwĩnyivya kũu-ĩ, nũaĩle kũema kũkũnĩwa kura kana akaema ũkwatwa kw'oko? Ndaĩle ũkwata kw'oko. Kũu ti aĩ twĩĩa Raila amũsupport, twĩmwĩa o nake asyaĩtye asupportwe three times. Na mũndũ ũla wĩ na uwezo wa kumya Kenya ũla ĩvikĩte nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kenya nĩkwenda mũndũ wĩna integrity. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩtina wa mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, kumya mwamũlo wa ila syana ilĩ sya eĩtu ikwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa inaitavisw'e nĩ andũ ma mũsyĩ kuma ũtũinĩ wa Ĩlũsya, ũla wĩkanga Kitui kya ĩtheo, nĩseũvaw'a nĩ ovisi wake vamwe na ũla wa kũtetea haki sya syana kuma ngalĩkonĩ ya Mũtomo na kũtwawa mũsyĩnĩ wa kũsũvĩa syana wa Timbonĩ ũla wĩ Athi Ĩkũtha. Kasalu awetie kana syana isu nĩsyaĩle kũvetwa mĩsyĩnĩ ĩsu na kũtwawa vandũ itonya kũkwata ũsũvĩo, maũtao na kũkwata kĩsomo ĩvindanĩ yĩĩ. Maovisa ma volisi maendeesye ũkunĩkĩla syĩko isu, na ĩndĩ syana isu nĩ vamwe na mwĩĩtu ũla mũkũũ wĩ na ũkũũ wa myaka 17 na mũinae wa ũkũũ wa myaka 8. Twĩkwatĩanĩe nake mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Syana ilĩ sya eĩtu na ila isyaanĩw'e na ikwĩsilwa kwĩthĩa inataviswa nĩ andũ ma mũsyĩ woo nĩsyesa kwovosw'a ĩtina wa mũyumbe wa kaunti ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, kũtambũka mũsyĩnĩ ũsu na kwenda ivetangwe kuma mũsyĩnĩ ũsu no kana ikwate ũsũvĩo na masomo. Kasalu nũnawetie kumana na mathĩna ala mevũĩlĩte mũsyĩ ũsu, vena vata wa syana isu ikwate ũsũvĩo nza wa mũsyĩ ũsu, vala ũnawetie nũkũũngamĩa ngalama syasyo sya sukulu. Na kwĩ ũmũnthĩ ovisi wake na ũla wa kũtetea syana Mũtomo nĩwatambũka mũsyĩnĩ ũsu na kwosa syana ilĩ sya eĩtu, vala mwĩĩtu ũmwe nũla ũnaminie na kũtetheka na wĩna ũkũũ wa myaka 17 na mũinae wa ũkũũ wa myaka 8. Na kĩĩo kyu nĩkĩnavikĩie Mheshimiwa Irene Kasalu, na ĩyoo nũthokie mũsyĩ ũsu wa Ĩkanga, na athana kũnengane support ũndũ vatonyeka nĩ kana syana isu ikwate haki yasyo. Na suo kwĩsĩla ovisinĩ wa syana, nĩwandũma nĩ kana nũke nahakikishe kana syana isu nĩsyatwawa Children's Home, nĩ kana wĩthĩe nĩsyakwata ũsũvĩo ũla waĩlĩte mĩao ĩkĩatĩĩwa, na nĩ kana andũ ala manekaa kĩko kyu makuĩwe sheria. Syana ithi syatwawa mũsyĩnĩ wa kũsũvĩa syana wa Timboni ũla wĩ Ĩkũtha Mwangeni, kĩlomita 10 kuma sokonĩ wa Mwangeni vala syathokw'a. Na kwĩanana na mwene kĩvĩla wa NGAAF kauntinĩ ya Kitui, Kĩtaa Peter, nĩwaweta kana ovisi wa ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui nũkũendeea na kũsukumĩa haki ya syana ithi no kana ĩkwatĩkane. Irene nĩwumisye wĩtano wake asya, o syana siendee na kwĩkala kũla syatwawa ũsũvĩonĩ, nũkumya wĩtano kwa serikali kana andũ ala makwatĩĩe ndeto isu maumye ũkunĩkĩli ũla wa haki, na nĩ kana syana isu ikwate haki yoo. Nũndũ nũneewie kĩndũ kyu kya mũkiita, na ta ndongoi ya aka, nĩwumisye ũkany'o kwa andũ onthe ala makwĩsa kũthaũka na mwana, either nĩ wa mũndũ mũka kana nĩ wa mũndũũme, mĩao ĩkamaatĩĩa. Mwĩĩtu ũla wĩna ũkũũ wa myaka 15 na wĩna ĩvu ya myei 3, nake yu no ũendee na kũmanzwa vandũ va kũtwawa kumana na hali yake ya oyu, vala maovisa ma kũsũvĩa syana Mũtomo nĩmaweta nĩmekũmantha vala ũkũtwawa no kana akavikĩe na kwĩthĩa na ĩvinda ĩvũthũ kavindanĩ kaa weteelete kũtetheka. Ilĩ nĩsyamba kũkwata mwanya, ũsũvĩo kwĩsĩla ovisinĩ wa Children's Home Mũtomo, na ila ingĩ syatiala ilĩ no siendee na kũmanzĩwa vandũ vaseo vala itonya kũthi kwĩkala nasyo sikaendeea na kũsũvĩwa. Na syathi vau syathi, Irene nũnathanie ona kwĩsapotwa na kĩsomo na maũndũ angĩ maingĩ. Nyinya wa syana ithi Grace Mutinda nĩwatũngĩa mũvea ndongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui nũndũ wa kũtambũka mũsyĩnĩ ũsu na kwosa matambya ma mĩtũkĩ ma kwovosya eĩtu make na kũmatũnga masukulu kũendeea na masomo. Ĩyo nĩnathokewe nĩ Doctor Irene Kasalu na MCA wa Ikanga. Manokĩte kũmanya kĩko kĩno kĩneethĩiwe vaa mũsyĩ kya syana syakwa ila inavukisw'e na andũ ma mũsyĩ. Na mooka nĩmanathanie syana, nĩmakwosa syana maitwae ũsũvĩonĩ, na syana syĩsoma. Na syoo syana nĩsyoswa na nĩsyatwawa ũsũvĩonĩ, ũkunĩkĩli ũendee na kũatĩĩwa. Kũvĩtĩla ovisinĩ wa syana wa Mũtomo, nĩmoosa syana ilĩ, na ilĩ nĩsyo syatiwa siendee na kũmanzĩwa vala syũtwawa. Nĩnatũnga mũvea kwa Irene na MCA kwa kwĩw'a kĩĩo kyakwa na syana syakwa syĩthulumĩwa. Esilĩlw'a elĩ ma kĩko kĩĩ na ala nĩ andũ ma mũsyĩ no maendee na kũsiwa kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo ũkunĩkĩli mbeange wĩtwaĩswa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩkwatya syana isu syĩthĩwa syĩkwata aki. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Asyai na asũvĩi ma syana nĩmendeka malũlũmĩĩlye mĩtuo ya syana oyu syĩ ũthyũmũonĩ mũkuvĩ wa midterm. Ũu waneenwa nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvongenĩ wa Kibwezi na Makĩndũ, na ũla nĩ Christopher Kĩtũa, vala wenda asyai kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩe mĩkalĩle ya syana syoo oyu syĩ ĩvinganĩ ĩkuvĩ ya midterm. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kĩtũa nĩwendaa asyai kwosa kĩvalũa kya kũsyaĩĩsya amanyĩw'a moo kavindanĩ kaa ke mĩsyĩnĩ kwa ũthyũmũo mũkuvĩ o tondũ alimũ maneekaa kavindanĩ kala amanyĩw'a aa manaĩ sukulu. Isu nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a aa mainĩlĩkya mĩtuonĩ myathe. Allow me to take this early opportunity. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kĩĩ, Kĩtũa ĩkũlya asyai kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mainekala mana na meona ũndũ wa kwĩka kĩla ĩvinda. Na ĩngĩ kũmataa kwĩsianĩa na mĩtuo ĩĩ myathe ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ũu nĩngũkũlya ĩvindanĩ syana syĩndĩe mĩsyĩ asyai, mwĩkale mwĩ ngũnũ na kũkũya na syana syenyu. Mwaya na syana syenyu mwĩsisya performance ya ũndũ mekĩte nthĩnĩ wa mĩtĩnĩ ĩla manekie, na mwĩmaea ngewa, na mũno mũno maikala mũsyĩ, nĩ kana tũtealũka kwĩsĩnthwa, nĩtwĩthwa twĩ na ĩvinda ĩseo, nũndũ ĩtamu yĩthwa yĩ nguvĩ, ĩthwa twatiala kyumwa, mwei ũmwe nĩ kana tũvinge. Na syana nĩthwa syũkĩte mathaũnĩ ma kũsemba, mathaũnĩ ma basketball, na mathaũnĩ ma drama. Na no ũseo ii syana ũkethwa nĩsyavika nĩ kana ũkambĩĩa drama. In fact, drama yambĩĩe matukũ 5 mpaka matukũ 8 nthĩnĩ wa county level. Na kuma vu ĩtambata mpaka national. Na mathaũ namo matendea. Kũu ngũlasya nĩ kana ũsĩnthwa secondary and primary nĩmaalũka na kũendeea na mathaũ. Vala yĩendeea kũkwata mbau walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC kwa kĩla waweta ta ũkwaka amanyĩw'a kwĩanana na inengo syoo. Kĩtũa wendaa asyai kũkwata mbau inengo sya amanyĩw'a moo kavindanĩ kaa ke mĩsyĩnĩ na kũtetheesya kũsiĩmĩa. Mathaũ aa nĩ maseo mũno nũndũ drama ĩla ĩnalikile ĩnthĩtwe ĩtĩ support mũtalatala wa CBC nũndũ talent ya kana nĩkwonekana ona kũsemba ta w'o. Kwoou nendaa kũkũlya alimũ twalũka twĩkĩe vitii mũno mũno nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma drama, mathaũnĩ ma kũsemba, vamwe na mathaũnĩ ma mĩvĩla, that is basketball and cross country, ĩla ĩ nthĩnĩ wa JSSS. Kwoou twĩw'a mũyo mwingĩ mũno nũndũ JSS kwitũ alimũ ma primary ve vaita. Na kĩndũ kĩu kyo twaneenaa ta KNUT, JSS ĩretainiwe nthĩnĩ wa primary domicile, nũndũ tũkwona uchangamfu wa watoto na talents ila methĩtwe me nasyo, na kwĩthwa ĩtĩw'a me eanĩe, nũndũ ona grade 9, we are already prepared for it and we support it in toto. Nĩkwĩthĩtwe kwĩna mĩkusanyo mingĩ mũno nthĩnĩ wa kyama kya KUPPET na KNUT ĩũlũ wa JS kana junior secondary yaĩle ũthi va. Kĩndũ kĩĩ nĩkyathelile na andũ molwa, nũndũ kya mbee kana ĩla Presidential Working Party yaseũviw'e nĩ mũsumbĩ kwĩsĩla Professor Mũnavo, maoni nĩmoombaniw'e nĩ kĩla party na ĩla party ĩthwa involved, na maasya categorically kana JS yaĩle ũtũngwa nthĩnĩ wa primary kuma grade 7, grade 8, grade 9. Na vo syĩndũ inasambazawa kũu mĩtandaonĩ kya ũvũngũ, vaitw'ĩka kana grade 9 nĩyaĩle ũthi secondary. It's not possible. Secondary, forget about it, because that is a game gone. Na vai kĩndũ kĩseũvw'a nthĩnĩ wa President Working Party ĩkathũkũma, na andũ angĩ mayambĩa kwĩsĩla kũ nzĩa sya nzangili mamose, kĩitonyekana. Meteele senior secondary mauma grade 9 mathi 10. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kwa kavinda kangĩ, ala aĩmi ma nguthu ya mĩvĩlanĩ ala matwaĩĩasya nĩma kĩthekanĩ kya Kanyonyo kũya Kitui Rural nĩmaendee kumya kĩĩo kyoo ĩtina wa kũnyamaaw'a nĩ aĩthi kuma kauntinĩ ya Masakũ na ala mekũingĩĩa indo mĩũndanĩ yoo, vala mekwenda silikalĩ ya Kitui ĩmasesee vamwe na ngetha yoo ĩla maendee kũtusya kuma mĩũndanĩ. Twĩkwatĩanĩe nake Onesmus Kyalo ĩngĩ. Nguthu ya aĩmi ma mĩvĩlanĩ ala matwaĩsya ũĩmi kĩthekanĩ kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural kwa kavinda kangĩ nĩmaweta nĩmaendee na kũnyamaaw'a nĩ aĩthi ma indo kuma kauntinĩ mũtũi ya Masakũ ala makwĩthya kĩthekanĩ kĩu. Aĩmi aa nĩmaweta kumana na ngetha mbingĩ ila makwatie nĩmaendee na kũtala wasyo ĩvindanĩ maendeesye kũketha ngetha yoo vala kĩlungu kĩnene kya ngetha yoo kĩthĩĩtwe kĩithw'a nĩ aĩthi asu ma indo kĩthekanĩ kĩu. Na nĩ wa kuma vaa mĩvĩlanĩ, nĩimaa kũu. Ũĩmi wa nyie nĩw'o wa malenge aa na meloni. Nĩmo nĩimaa. Nake mũndũ ũngĩ nĩsa kwĩw'a etwĩta mbũlĩli. Nyie nũkĩte kwĩthwa nĩ mbũlĩli katika ũĩminĩ ta ũũ, ndimanza lĩu vala wĩ katĩ ngumya. Nĩmĩte malenge, mbembe sya nyie no ii na nĩtong'ithya, o neteele o mbua, o ĩla ĩngĩ yũkĩte. Witũ nĩ kwĩthĩw'a na andũ ma Masakũ. Na mũnene witũ vatilyĩ ũla mũmbunge witũ oke atũtetee, aokie atatũkonany'a akyasya twĩ mbũlĩli, twĩ kũu kĩthekanĩ tũkwĩkata. Tũvũa andũ, naitũ twĩkata, twĩta kũĩma. Yu meenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi metane na aĩthi aa na ala mawetete mo kĩtau kĩnene kwoo kwa kwĩthĩa lĩu woo wanangĩtwe kwa kĩwango kĩnene na kũtuma amwe matũngwa nzaanĩ vala maweta ngetha yoo nĩyaĩle kũnengwa ũsesei wa kwĩana nĩ silikalĩ. Tũtonya mũkũlya ethĩwa nũtonya oke kũu, oke kwona ũĩmi ũla twĩmĩte, eke kwasya nũkũtwingĩsya katĩ nũndũ ta ng'ombe ta isu siũtwĩthĩsya. Twĩ na asala nene mũno ya twaĩthĩsw'a katika mĩũndanĩ yitũ. Ithyĩ kwanza mũsyĩ ũkũ katika Kitui County twĩsa ũthi kũthĩna, na twĩsa ũlatya myolyo. Ithyĩ twĩthĩwa tũkyumya lĩu kũu nũndũ lĩu ũla twĩ naw'o yu twĩ na lĩu wa kũtosha. Ĩngĩ nĩmaweta mũyumbe wa Kitui Rural na ũla matũla mũtĩ kwa kwĩthĩa ananenganie lingĩlĩ kwĩ aĩthi ma indo kwĩthĩa kĩthekanĩ kĩu. Nĩwaweta kana nĩmeũtuĩsw'a mĩũnda yoo nĩ aĩthi asu na matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa. Katika aĩmi ma mũvĩlanĩ, ewie mũmbunge waitũ ekwasya twĩ mbũlĩli na onenge andũ ma Masakũ maĩthye mĩũnda yaitũ. Naitũ ona kũu kwitũ twĩkwataa mwolyo, vai kĩndũ tũkwataa, sisyokeaa o ngalĩko ĩsu ya kwa Vonza na Kĩusianĩ. We tũmũkũlya aeke ũtwĩta mbũlĩli nũndũ ithyĩ twĩkwenda mwolyo, twĩenda kũĩma ũla ũndũ Ruto wanaisye tũĩme. Na ithyĩ tũtatĩte vinya tũĩme, ĩkala tũlũngye nzaa kũu kwitũ. Tũikwenda ũvoo wa mwolyo, bora twĩme kũu, tũekanwe naitũ tũĩme na mũuo. Nĩmaweta kwĩthĩa mekalaa kĩthekanĩ kĩu maĩthĩtwe maikwata lĩu wa ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ, na ĩnĩ asala nene ĩla meũtala wasyo mayanangĩwa ngetha yoo nĩ aĩthi ma indo. Aĩmi aa meenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmetane na ũnyamasyo ũũ meũkwata kuma kwĩ aĩthi asu ma indo kĩthekanĩ kĩu. Twĩkũlya serikali ĩtũsisye wĩse kwĩthĩa aĩmi ala makũingya indo kuma kaunti ya Masakũ mekũka kũĩthya lĩu witũ kũu, nĩmasisw'e maeke kũingya indo kũno, nĩ kana lĩu witũ ũsũvĩke, ũtũtethye na wĩtethya Kenya yonthe na Kitui. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsyoke ĩngĩ kauntinĩ ya Masakũ, nĩvatonyeka ũkui kĩwanzanĩ kya matatũ kya Tala ũkekũmbĩlwa nĩ thĩna ĩtina wa ngusanĩsyo kumĩla nthĩnĩ wa mĩtalatala ya ũkui. Athũkũmi ma vaa maelesya kana ve mĩtalatala myeũ kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, vala mekwendeka kana mendeka ngalĩ syoo ikuanae ĩmwe kwa ĩmwe ĩvianĩ yĩmwe ya ũkui, na kĩĩ meweta nĩkĩtonya kũete mathĩna angĩ ta kũola athũkũmi ma ngalĩ, o vamwe na kwananga ũkui na ngalĩ mbingĩ kũmina masaa maingĩ ite kũthũkũma. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩlĩo mbunge kya Matũngũlũ Cosmas Masesi nĩyathana kwoseleela thĩna ũũ wa athũkũmi aa na kwĩka ũmbano na ndongoi sya sacco kĩvathũkany'o kuma Tala kũneena mathĩna kana kũneenea mathĩna ala mekũmbĩlĩte vala Masesi wenda athũkũmi aa kũthũkũma na mũuo meteele kũthĩnĩkĩwa na kwaĩlw'a kwa ũthũkũmi. Livoti ya Keboni Mũtĩsya. Nĩ ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikusĩwa mavinda kauta nthĩnĩ wa kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũthũkũmi kya Tala. Athũkũmi vamwe na mateleva ma kĩwanza kĩĩ maweta kana mayesetĩkĩla mũvangĩle wa ngalĩ kĩwanzanĩ kĩĩ ũtaendanĩtye na mĩtalatala yoo, na kana ĩngĩ ũthũkũmi woo ndwaĩle ũlikĩlwa kana kũvulanw'a kwa nzĩa ila syo matekwĩtĩkĩlana nasyo. Na twĩ vaa tũendeea wĩa witũ, nĩtwĩkwona andũ menda ũtũthokoa. Ve sacco, kũlingana na sacco ĩla tũthũkũmaa ithyonthe, sacco sitũ, sector yitũ ya matatũ, ve andũ menda tũthũkũma ũndũ tũtaĩlĩte etha tũithũkũma. Menda twĩthe twĩ ngwatanĩo, na nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla twĩthĩawa yo, yĩtha yĩ ya ũtũvalany'a. Nũndũ ithyonthe tũthũkũmaa kĩla sacco yĩ yoka, na twĩenda kĩla mũndũ athũkũme sacconĩ ĩla yake, na tũithũkũma nũndũ tũthũkũmaa nesa, tũthũkũmaa tũte na wia. Twĩenda wĩa witũ twĩũngamĩaw'e ũndũ waĩlĩte ĩtha ũilyĩ, vate mũndũ ũnũũtũsumbũa. Na tũikwona taĩlĩte kũka kwĩyĩaĩawa na andũ kuma nza makoka ũtũnenga maũndũ, makoka ũtwĩyĩaĩa ũndũ tũũthũkũma. Twaĩlĩte ũthũkũma ithyĩ ta ithyĩ, lakini ti twĩyĩaĩwa ĩ mũndũ ũngĩ. Na kuma ĩla nookie kũũ neethĩie Makata na Kamu, na neethĩie syĩndũ, na nyie nookie neethĩa Makata, Kamu ĩkuanĩaa vaa mbee. Na Makata ĩkuanĩaa navu. Ala angĩ meũka, masyoke kũũya ĩtina, tũyĩũlea, na tũyĩũlea kĩwanza. Masyoke aku ĩtina mayeka na Kamu vala ĩkuanĩaa, na Makata vala ĩkuanĩaa. Aa meũleana nakyo mũno nĩ ngalĩ ũkuana ĩmwe kwa ĩmwe, kĩla ĩngĩ meweta nĩkĩtonya ũvalũkya viasala kana ũthũkũmi woo kumana na ngalĩ mbingĩ ila ikuanĩaa kĩwanzanĩ kĩĩ, na ingĩ itonya ũkua ĩvinda yĩasa ikuana ethĩwa nĩveũtũmĩka nzĩa ĩla yendekethetw'e. Nyie nĩ ndeleva, nĩnguanaa kuma vaa kũi Matuu, na nĩnĩsaa kũkuana ngai Ilovi. Kĩla kĩũnzaanĩsya nĩ kĩndũ kĩmwe, kĩla mũndũ na kĩla sacco nĩyanengiwe via ĩla yayo, na yamina ũnengwa via ĩla yayo, twĩthũkũmaa na mũuo vu ĩtinanĩ. Na yu vookie ũlika thĩna ũyũ kwasya atĩĩ, atĩ sacco ikwatane, nĩ kenda ngalĩ ĩmwe yakuana, ĩla ĩngĩ ikuana, ĩla ĩngĩ ikuana. Nyie mwene ngavikĩwa ĩndĩĩ, na ngesa ũthũkũma ĩndĩĩ, nũndũ ngalĩ isu syonthe sacco ivikĩte kalivu sacco 10 na kĩndũ katika Tala. Na ĩndĩ mama, yu kĩla ngũũtavya nĩ kĩkĩ, no weka andũ ũndũ manathũkũmaa na syana ii syaku syĩ vaa sya Matũngũlũ na syana sya Machakos County, ũndũ inathũkũmaa vaa sitenji ikathũkũma. Ĩngĩ maweta kana maendekethyo ala mevo nĩmatonya ũtuma amwe masya wĩa na kũola athũkũmi kĩwanzanĩ kĩĩ, na kũtia aingĩ mate na ũndũ wa kwĩka kũkitana na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Andũ aa wene vaa twĩ saiti wa andũ 300 na nĩwethukĩĩsye, na kĩla mũndũ wĩ vaa ena family, na kĩla mũndũ nũkũsomethya, na wĩsĩ maisha me ĩũlũ. Kĩla ndonya ũkwĩa mama nĩkwĩa ĩ, walew'a kĩĩo kya iveti isu wĩwa syaneena, ũkĩw'a kĩĩo kitũ ta ithyĩ ta twĩ makanga, na ũyĩw'a kĩĩo kya kĩla mwene nthĩ, nũndũ twaũsakuie ta twĩ ene nthĩ. Kĩla sacco yaĩlĩte ũthũkũmaa kĩvwaũ kĩla kyayo, nũndũ kĩla sacco yĩ na athũkũmi mayo. We ũla ũkwenda ũlũngya athũkũmi make amalũngye, na ũla ũkwenda ĩkala na athũkũmi make, kĩla sacco ĩla ĩkwenda ĩkala na athũkũmi mayo, yĩkalaa mo, lakini ti twĩwe mũndũ tũkwatane na takwatana, andũ aa onthe imenũka. Nyie tambĩĩa mambĩĩa ũtwĩka ĩmalũngw'e nĩtha nĩ ũmwe kwĩnũka. Twĩnũka tũkekĩa ta atĩ na syana ti ũsũvĩa. Ovisa ũla ũngamĩte ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, asya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyoselela thĩna ũyũ wa athũkũmi aya, na kana kyumwa nĩkyũkĩte nĩmekwĩthĩwa na ũmbano na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũneenanĩsya thĩna ũla ũmekumbĩlĩte. Mwana wa maitũ na saccos mbingĩ ila syũkĩte kũũ kwitũ Masakũ, sasa ngalĩko ya Matũngũlũ, na nĩathokye na nĩmaĩlĩte ĩw'a me vala maĩlĩte kũthũkũmĩa. Kĩla kĩ vata, silikalĩ nĩyĩendee na ũmantha mĩtalatala kana nzĩa nzeo sya kwĩkalya andũ asu kĩwanzanĩ, twĩthe twĩtona issues sya insecurity, na nĩnĩsĩ nĩkũneethĩtwe na mĩkutano several, na kweethĩwa na wendeesyo ũmwe, ũla twendaa ũsisya kana nũtethekee yo, na weethĩawa wĩ na some resistance. Na ĩndĩ nditũngĩa gavana mũvea nũndũ nũvangie ĩngĩ machamani onthe ala me cooperate kana saccos. Chairman syoo ila syĩ cooperate vaa Tala syĩ sacco kenda, makomana ĩngĩ Monday saa 8 ovisinĩ wa Chief of Staff, Mister Ngovi. Kavindanĩ kau menda kũthũkũma na mũuo, metelete ũsũngĩo kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Nĩna mũĩkĩĩo mũseo kana Monday tũkakwata solution nzeo, na ĩndĩ ndimakũlya for the time being, ũmũnthĩ yũnĩ na Monday, twĩthe na ũthũkũmi mũseo ũte na ithokoo, me na ũmĩĩsyo wa kana Monday tũkethĩwa solution ĩla nĩnĩsĩ tũtonya kũimplement from Tuesday henceforth. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya kuma kũya Tala kaũntĩnĩ ya Masakũ yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikonĩ, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o thimbũ, ũũ tiw'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Wakati mwingine, ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine, ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati, wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga, ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister. Tusort ngori zako. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ene nthĩ aingĩ na mũno mũno ala mekonasya na maũndũ ma ũkui ma bodaboda nĩmawetwa kwĩthĩwa manyaĩmaĩka mũno ĩtina wa insurance company ila meyĩandĩkĩthĩtye nasyo kũvingwa na ene nthĩ aa kũlea kũĩvwa ilovia syoo. Yu mũvĩa wa silikalĩ wa Policy Holders Compensation Fund nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwĩ mũvĩa ũũ nĩ kana mavikĩĩe kũtetewa na kũkwata ilovia syoo, vala ĩngĩ ene nthĩ makũlw'a meyĩandĩkĩthasye na kambunĩ sya insurance na ila syandĩkĩthĩtw'e na kũvĩtũkĩthw'a nĩ kana kwĩvetangana na mathĩna ta aa. Livoti yake Angelina Musee kuma kauntinĩ ya Mombasa. Na Rosemary Kavili kuma mũvĩanĩ ũũ wa silikalĩ wa Policy Holders Compensation Fund nĩ kana kwa kĩlungu kĩasa ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka na kũlika ngalama nene ĩtina wa kambuni sya insurance na ila meyandĩkĩthĩtye nasyo kũvingwa na kũlea kũĩva ilovia syoo. Aweta kana mũvĩa ũũ wa kĩsilikalĩ nĩũmanengae ĩvuso ene nthĩ kũkwata ilovia syoo kuma kwĩ mĩvĩa ĩĩ ya insurance. Ona kambuni yavingwa, of course, na nĩtwaappointiwa nĩ regulator to kwĩthĩa like the statutory managers. Statutory manager nĩ kũsisya kambuni ĩsu yavingwa, tũsisye mena kyaũ na kyaũ, na pia tũmanye andũ ala monthe meina claim, tondũ nĩtũsiasya kwa files syoo, twĩsisya ala me makwatĩa claims. So twona isu, nĩw'o yu twĩaa andũ moke, na moke yu na documents ila syaĩlĩte kwĩthĩa na claim ĩsu. Twĩthi twĩsisya, na etha nĩ genuine claim, definitely twĩmeva immediately. Ke etha nĩ genuine claim, of course, nĩtwĩthĩa na mtaratibu, tondũ no nginya tũ investigate, tũsisye claim kana nĩ genuine. Wona nĩ genuine, all that ĩkua matukũ 90, 90 days, nĩ kana tũmeve, because nĩ process ya kũsisya, kũ confirm, kũ verify na maũndũ maingĩ. Kwoou by 90 days waĩlĩte kwĩthĩa wewa claim yaku. Kavili nũkũweta kana mũvĩa ũũ nĩũendee na kũmathuthya ene nthĩ na mũno mũno ala me mũvĩanĩ wa ũkui ta matatũ na bodaboda kũmanya vala makalivotea nĩ kana kũkwata ilovia syoo. Aweta kana silikalĩ nĩyavĩtũkĩthisye walany'o wa ene nthĩ kũtũngĩwa ngalama maminana na kũthi na mavalũa ala makwonany'a kana nĩmeyandĩkĩthĩtye na kambuni wa insurance na ũla ĩtina wa kũvingwa wasembie na ilovia syoo. Ũmũnthĩ twĩ na andũ ma matatũ, na nĩwĩsĩ andũ ma matatũ nĩ very important kwa transport industry, na twĩthĩaa methĩaa me na malalamishi maingĩ, na nĩ ũseo mamanye wĩa witũ. So suo twĩ na ma chairman, twĩ na ma leaders, na ĩyo tũneĩ na bodaboda na tuktuk onamo nĩmethĩaa na mathĩna maingĩ ma vaa na vaa, na mayĩsĩ company ya insurance yavingwa methi va. Nĩw'o kĩtumi twaisye tũke vaa nĩ kana tũmasomethye wĩthĩe nĩmeelewa wĩa witũ ta serikali, ũndũ wĩa ũsu witũ nĩ mũnene mũno, wĩthĩe nĩmamanya wona maybe makwata accident na maĩ na claim na insurance ĩsu yavingwa, nĩ kana wĩthĩe nĩmesĩ vala mothi na nithyĩ makũkĩa Policy Holders Compensation Fund. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na kambuni sya insurance na ila ivĩtũkĩthĩtw'e nĩ kana kwĩvetangana na mathĩna ma mũthemba ũũ. Ithyĩ tũũsĩkaa kwa company yavingwa. Wona yavingwa nĩw'o twaĩlĩte kũka. Kwoou nĩngwenda kũtavya andũ vala maĩ monthe. Oyu PCF nĩendee kũĩva Resolution Insurance Company na nĩendee kũĩva Standard Assurance. Kwoou etha ve mũndũ wĩ vandũ aĩ wĩna claim ĩsu, tafadhali nĩngũmũvoya oke kwitũ nĩ kana twĩthĩe nĩwa launch claim ĩsu naitũ na wĩthĩe nĩtwamwĩva, wĩthĩe nĩweevwa na wĩthĩe nĩwatana, tondũ mũyo witũ nĩ kũ build ĩsu confidence na kwĩa andũ ona company yavingwa twĩvo wĩthĩe nĩtũmasũvĩa. Ona wĩ vo, David Mũrĩithi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ene matatũ kauntinĩ ya Mombasa, nũkũweta kana sekita ĩĩ nĩyĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ ta kũlea kũtũngĩĩwa ngalama nĩ imwe sya insurance company kavindanĩ kala matatũ syoo syakomana na mbanga. The things ambazo zinatusumbua saa hizi ni kuwa the insurance company is not yet dead, it is still operating, it is still collecting money from Kenyans, lakini unakuta wakati umepata ajali, they are not able to pay. Unakuta mali ya policyholder imeuzwa kwa sababu na the insurance company is still running. We fail to understand why would a government, a responsible government force us to have a third party cover, and when there is a problem, mwenye ule alitoa pesa yake akalipa policy, ndiye mali yake inauzwa. Tungetaka sana PCF hata kama ni kwenda kwa wabunge wetu wapitishe sheria ambayo inaweza kucaution. Ũu woka kavindanĩ kala matwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda maũndũnĩ ma ũkui, kũmathuthya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wa Policyholders Compensation Fund nĩ kana methĩwe na ũmanyi wa vala makalivotia kavindanĩ kala mekũmbũlwa nĩ mathĩna ma mũthemba ũũ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ũtalo mũnene wa aũme isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba mewetwa kwĩthĩwa matekonasya mũno na maũndũ ma kanisa na angĩ kwaa na kũlika ũthenginĩ wa mũtĩnĩka na ĩngĩ kũtia kĩanda kyoo kya kũtongoesya mũsyĩ. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ Father Dominic wakũlya aũme mevetane na mũtuo ũsu wa ũthengi wa nzovi wa kĩla ĩvinda na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo kwa syana syoo. Aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya misa yĩ mwanya ya kũilĩĩlwa moko aũme mbee wa 70 kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya aũme ya Kĩkatoleki, kana CMA, kuma Cathedral Parish, ĩla yatwaiwa kanisanĩ mũnene wa Saint Charles Lwanga, Kĩthayonĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Livoti yake mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Dan Mwongela. Kanisanĩ wa Saint Charles Lwanga, Kĩthayonĩ, ũla wĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Vaa Dominic Malai, ũla nĩ mũthembi wa parish ya Cathedral, ndaneena ĩtina wa misa yĩ mwanya, nĩwakũlya aũme mose kĩanda kyoo kya ũtongoesya mũsyĩ na ũito na kwĩvathana na ũthengi wa mũtĩnĩka ũla ũtumĩte aingĩ moo mataea syana ũndũ vaĩlĩte. Nĩtũũtũnga mũvea kwa kwona ngwatanĩo ĩsu yonekana katika kĩsionĩ kitũ kya Masakũ. Nĩtwĩsĩ nesa yĩla andũ me nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo na kanisa, wĩthĩaa nayo mĩsyĩ yoo mĩsũvĩĩkĩku. Kwoou nĩtũ encourage aũme aingĩ malike makanisanĩ, mekale Ũkristonĩ, na nĩ kana matonye kũendeesya mĩsyĩ yoo kwa kũmĩũngamĩa nesa. Nthĩnĩ wa isio sitũ nĩtwĩkwona ona sehemu ila ingĩ sya Kenya, kĩndũ kĩmwe kĩthĩĩtwe kĩna mathĩna kwa aũme nĩ ũnywi. Na kanisa nĩkũlea ũnywi na nĩkũkemea ũnywi, nũndũ wũaa mũndũ mwĩĩ ĩvinda ĩla Ngai ũtamũnengete. Kwoou wĩa ũmwe tũnengana kwa aũme nĩ mathuthye ala angĩ ma abstain from alcohol, membwe me sober, nĩ kana maũngamĩe mĩsyĩ nesa na masũvĩĩkĩke na Ngai itaĩkĩka katika mĩkalĩle yoo, na mũno mũno isionĩ ii sitũ. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ Lawrence Mumbi na Alphonse Muli, ala namo ma atongoi nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ kya CMA, ala namo mathingĩlĩĩla vata wa aũme kũendeea na kũatĩĩa maũmanyĩsyo ala meũvundĩw'a nthĩnĩ wa makanisa. Mavinda kwa mavinda, nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa aũme Akatoleki maitũmĩĩwa ĩla ndeto yĩawa kana kanisa Katoleki ndĩvatanaa ũkĩ. Vai vandũ paandĩkĩtwe kana veĩtwe mũndũũme Mũkatoleki nĩwe waĩle ũnyw'a. Aje, nũndũ ũndũ ũendee na kũnyw'a, wĩthwa ũivundĩsya ala anini maku makũatĩĩe mwĩkalo wa kana nĩ lasima eana ekinyĩla vala ũnoonie ũikinyĩla ũkĩnĩ, na mĩsyĩ mingĩ nĩyanangĩkĩte nũndũ wa ũkĩ. Mũthenya wa ũmũnthĩ tweethĩwa na kyathĩ kĩseo kĩ kĩnene, vala tweethaa tũi commission aũme maitũ, o ũndũ ũla twĩthaa tũyĩka kĩla mwaka. Na ũmũnthĩ twembwa na ũtanu kwona amwe maitũ ma aũme kwĩtha me na wendi na kwĩtha mayenda kwĩtha atumĩa maw'o mĩsyĩnĩ yoo. Nĩtwĩsĩ amwe nĩmalekeilye aka wesa kwĩthĩa nĩmo makwete mĩsyĩ, lakini mwaka ũũ kana ĩvindanĩ yĩĩ nĩtwĩkwona aũme nĩmaendee na kwĩkasa na kumĩla na kũ take their place as men, na ĩndĩ nĩtũũkũlya na nĩtũũthuthya aũme onthe kwĩtha maithũkũma ta aũme ma mũsyĩ, o tondũ motto yitũ yaasasya, mũsyĩ mũseo, kanisa nzeo. Mũseo. Nĩ ũmbano ũla waete vamwe aũme mbee wa 70 ala maiĩlwa moko na kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya aũme ma Kĩkatoleki ya CMA. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Saint Charles Lwanga Kĩthayonĩ, Mavivye, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye magavana nĩmeumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ ĩtũnge ũthũkũmi w'onthe wa silikalĩ sya mĩtuũko kũla kwĩ kaũnti. Maineena nĩmavikie kwĩthĩwa maielesya kana kĩĩ nĩkĩtumĩte ũthũkũmi ũtambaĩka nĩ kwĩthĩwa kwĩ ĩmwe ya mĩvĩa ya silikalĩ ya katĩ ĩla ĩthũkũmaa mawĩa maĩlĩte kwĩthĩwa maithũkũmwa ungu wa silikalĩ sya mĩtuũko. Kwa matongoew'e nĩwe ngavana wa kaũnti ya Wajir na ũla nĩ Abdullahi Ahmed, aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ kwa kũkwatĩĩa ilovia sya kaũnti, o na kwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyathanĩte kwĩthĩwa yĩikwata mbau silikalĩ sya mĩtuũko nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Livoti yake Angelina Mose. Ngavana ala mevikĩte mbee wa komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma budget matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla nzamanĩ nene ya magavana, na ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Wajir, Abdullahi Ahmed, nĩmaendee na kũthingĩlĩĩlya silikalĩ sya kaunti kũvathĩwa silingi bilioni 450 maimĩtũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kĩla makũweta kana nĩyĩthĩĩtwe ĩivinyĩĩa ilovia kwĩ silikalĩ sya kaunti, ũndũ ũla makũweta kana silikalĩ nene ndĩũkwata mbau silikalĩ sya mĩtiũko. We feel that it's actually going to impede service delivery. A lot of the counties are already struggling with their development to recurrent ratio. It's going to make it worse. And we honestly feel that given the absolute increase in the overall revenue at 376 billion, it is not equitable. It is not fair to give counties an increase of 5.7 billion shillings. Ngavana wa Nandi Stephen Sang nũkũweta kana livoti ĩla yaumiswe nĩ komitii ya maũndũ ma ũvundi ya silikalĩ nene na ila sya kaunti myei ĩlĩ mĩvĩtu nĩyoonanisye ũw'o wa kana silikalĩ nene nĩkũema nĩ kwongela silikalĩ sya kaunti ilovia, ũndũ ũla ũkũweta kana kwongelwa kwa ilovia ii nĩkũtonya kũũngamĩa ũthũkũmi wa maũndũ ma ũiiti, ũĩmi na kĩsomo kya syana nini kana ECDE. The IGRTC, Intergovernmental Relations Technical Committee, did an assessment, and in their draft report that was presented to the council, it identified that under the current constitutional dispensation, there are functions that were devolved to counties that are still being held by either government ministries, regional authorities, or parastatals. When they costed, they came up with a figure in their draft report of 262 billion being the cost of the functions that are being done by national government agencies, authorities, and ministries that should have gone to counties. If we were to be very honest as a country today, maybe that is where we need to start. Because if you look at that figure, it would sort out the difficulty that we are having and the discussions that we are having today. O na wĩ vo, ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, na ũla ũngamĩĩte maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa nzama ĩĩ ya magavana, nũkũweta kana ve na waĩlu wa ilovia ila ivathĩĩtwe maũndũ ma ũiiti silikalĩnĩ nene kũtilwa silingi bilioni 50 na kũlekywa kwĩ silikalĩ sya kaunti. All the 47 counties of Kenya, their total budget is 110 billion for the 47 counties for health. The ministry, on the other hand, this year is retaining 147 billion at MOH, which is way above all the 47 counties combined. And remember, the only hospital facilities that are under the national government is about six, which is level 5. And I think Mathari Hospital. All the other facilities in Kenya under the county government to provide the personnel, to provide medicine, to provide equipments, to provide everything else. And therefore, we are asking if you look into the details of the budget of the ministry, it will be possible for you to see what can be cutted away to the county governments. Yu magavana aa nĩmakũlya ũthũkũmi ũla waanĩĩtw'e kwĩ silikalĩ nene na ila sya kaunti ilovia ivikie kũnengwa kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko nĩ kana kũtwaĩĩsya ũthũkũmi ũũ kwa wĩthĩanu. Ndindi Nyoro, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma ũseũvya wa budget, nũkũweta kana silikalĩ ndĩna rasilimali sya kwĩana sya kũkwata ilovia sya kwĩana na ila itonya kwongelwa kwĩ silikalĩ sya kaunti. Aweta kana vena vata wa magavana kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kwĩtĩkĩlana na ilovia ila makũvathĩwa. So the reason why we have taken a strategy of not being too ambitious in terms of budgeting for national government is because we don't want to be rosy in terms of figures, but then fall short when it comes to implementation. The monies we expend are the monies we collect as taxes, the monies we borrow, and the monies we receive as grants and aid. There is no other money. So, and I'm saying this because the whole of this week, we have had 20 meetings with departmental committees. And every chairman who sat here, I found none telling us, "Please, you gave us more money, please cut." Everyone, "You have given us very little money." It's not actually us because the proposal we are debating has come from the National Treasury. But that is just to show there is the will to serve across, but then there is a constraint, which is resources. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũka wake President na ũla nĩ Rachel Ruto easya silikalĩ ĩna mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana nĩyakwata mbau amwaitũ na kũmokĩlya kĩũkwati. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 100 kya amwaitũ ma kanisa wa Salvation Army kũya kĩwanzanĩ kya Ulinzi Complex, Rachel nĩwakũlya amwaitũ makwatĩanĩe na silikalĩ nĩ kana kwĩanĩsya mũvango wa bottom up. Rais wetu wa kimataifa. Kwangu salama. My passion for women and the need for them to be economically empowered started 25 years ago. For the last 14 years, we have impacted more than 240,000 households through Joyful Women, a table banking-based economic empowerment program where members meet every month to save, borrow, and invest money from the table to start and grow their businesses, enabling them to repay the loans. I see a lot of opportunities that my office and the Salvation Army Women's Ministry can leverage on. I also invite the Salvation Army to partner with the government by being goodwill ambassadors of the various programs being implemented by the government, including nationwide tree growing, vocational training, food production, and affordable housing. Being one of the earliest churches in East Africa, the Salvation Army has consistently played an important role in bringing the gospel of Jesus Christ to the people of our nation. Your work in Kenya deserves accolades because you did not follow the easy path. You ventured where you were needed most. Looking at the work that the Salvation Army has been engaging in, I find a lot of areas of alignment with the programs in my office, as well as the government's strategy known as the Bottom-Up Economic Transformation Agenda, BETA, whose focus is on agriculture, micro, small and medium enterprises, affordable housing, healthcare, and the digital and creative economy. These common points of interest can become avenues of collaboration. Mũka wake mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi, nake nũkũthuthya asyai ala mena syana syĩna mamutha me mwanya masyumĩthye ikwate ũtethyo. Aineenea sukulunĩ wa Kizurini Comprehensive kũya Kaloleni, sub-county ya Kilifi, Dorcas nĩwaweta kana kumĩlw'a kwa syana ii nĩ ũunĩko mũnene kwasyo na nĩsyĩkũtetheka na kũkwata ũtũĩka. Kĩvathũkany'o, nĩwakũlya asyai ala mena syana syĩna mamutha me mwanya masyonie wendo na kũsyĩvingũĩa mĩomo ya kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. O ĩngĩ nĩwanengane ũtethyo wa syĩndũ kauta wĩvo lĩu. Wacha kutushake na wewe. Ni viumbe vya Mungu, lienda kwa manyumba zao, mahali wanakaa vijijini, vile umekuja. Watoto wetu hawana shida, watoto wetu maumbile yao ni vile Mwenyezi Mungu alipenda kuwaumba. Kwa hivyo hawana shida, sijui nini watu wanawaita vilema, sijui nini, sisi ndio tuko na shida. Hawa watoto wetu wameumbwa vile Mungu alitarajia kuwaumba na hana shida na hawa. Tulipoenda huko Olympics, mumeona athletics walikimbia, wengine wakacheza kandanda na tukaleta medals za dhahabu, vile kina Kipchoge na wengine wanafanya, hata hao watoto wetu walifanya hata zaidi ya hawa. Tulienda na watoto 66, wakaleta medals za dhahabu 15, na wakaleta za silver zingine 10. Hakuna siku Olympics walienda watu kama hao wakarudisha kiasi hicho cha medals. Mtoto ni kipawa cha Mungu. Na kwa hivyo mkiona watoto wetu, muwapende, muwasaidie, muwapeleke shule, wako na akili timamu na wanaweza kusoma, wako na hekima. You have no limitation. Hakuna mtu anaweza kuwazuia kuwa washindi. Nyinyi ni juu ya washindi. Even your smile. Angalia vile wanatabasamu, meno ni ile ya white kabisa. Wengine wa smile tuone yao iko namna gani. So when we come and tukiona watoto wetu, mimi nafurahia kuwa mama yenu. Mũnene wa maminista na ũla ĩngĩ nĩwe minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, nĩwakũlya ekali ma Lamu methĩwe na ngwatanĩo na kũĩkĩĩthya mũuo nĩ kana makwate maendeeo. Mudavadi aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake ya mĩthenya ĩtatũ kauntinĩ ĩsu, nũwetie kana kaunti ya Lamu yĩ na mwanya mũnene wa kũkĩla ethĩwa ene nthĩ na ekali nĩmekwĩthĩwa na mũuo. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩwe ngavana wa kaunti ĩĩ na ũla nĩ Issa Timami. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa Lamu wote wakiongozwa na Gavana Issa Timami kwa sababu wamewahi kwa huu muhula wao kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano mwema sana kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Lamu. Kupitia kwa huo uhusiano, tumeona hali ya utulivu na hali ya amani ambayo haijawahi kuonekana kwa muda mrefu. Mimi najua kwa kindani kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, amekuwa akihimiza sana waziri wake, Profesa Kindiki, waziri wa mambo ya usalama, kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika sehemu zote za taifa letu, na pia akagusia sana sehemu ya Lamu, kwa sababu Lamu tunataka iwe na nafasi ya kuhakikisha itachangia vilivyo kwa uchumi wa Kenya na uchumi wa wakaaji wa Lamu. Kwa hivyo, mambo ya security yamekuwa yakitiliwa maanani sana na serikali kuu, na mimi nataka nimpongeze Profesa Kindiki kwa sababu mara nyingi nikimtafuta, tunasikia yuko upande wa Lamu. Kwa hivyo, gavana na timu yako muzidi kushirikiana hivyo na serikali ya kitaifa ili tuwe na utulivu. Na tulipokuwa tukitafuta nafasi ya kuja hapa Lamu, tuliambiwa kwamba karibu ndege zote hakuna nafasi mpaka labda kati ya wiki ambayo inakuja. Yaani kuonyesha kwamba kuna watalii wengi na watu wengi ambao sasa wanaanza kurudi kuvutiwa kutembelea Lamu, na hilo ni jambo la muhimu na la kufurahisha. Kalivũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ, timu wa Naivas FC nĩwatandĩka timu wa Migori Youth FC mbao 4 kwa vathei nthĩnĩ wa mathaũ ma FKF National Super League. Kana ĩthaũ ĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Machakos Stadium kĩla kĩ kaũntinĩ ya Masaku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mbao ya mbee yavungwa nĩ Benjamin Murimi ndatĩkanĩ ya 23, ya kelĩ yavungwa nĩ Robert Karisa ndatĩkanĩ mbũthũ matinathi ũthyũmũo wa half time. Nthĩnĩ wa second half, Joachim Ochieng na David Orem nĩmo mavingĩa timu ũũ wa Naivas FC na kũmanenga ũsindi wa mbao 4. Siwezi punish hao vijana wangu, kama siwezi walaumu. Football ni hivyo. Saa hii lazima tuchukue kama ka wake up call. Juu mahali tuko bado hatuko pabaya. So, nichukue kama wake up call, tuangalie makosa zetu ndogo ndogo tumefanya. Juu timu nzuri imetufunga, si timu mbaya. Lakini wametufunga makosa zetu. Si ati walikuwa wametulemea. Ni makosa zetu tumefanya, wakatupunish nazo. Nadhani hiyo bao ya kwanza hiyo, wenye ilifanyika, walienda kushield ball, akasukumwa, wakadhani, wakajua ref atapiga firimbi. Ref hajapiga firimbi. Pata kama washatulia. Ndio na kitambo wakimbiza tena wali kwa shape tena washatuwahi, wametufunga. Bao ya pili pia hivyo hivyo tu. Tumeenda kwa attack, kapatikana counter ndio hiyo. Yule last man wangu akasleki kidogo. Juu yeye alikuwa mtu mmoja, hakuwa mtu nyuma yake. Sasa angejua cha kufanya, angezuia bola hapa tu. Haingetoka, bola haingepita hapa. So na makosa kama hizo tu, ndogo ndogo tu ndio game tunaweza poa. But hizo bao ukicheza poa ufungwe kidogo, morale inashuka chini. Ilikuwa lazima juu ya nini? For the last two games tumecheza hatujashinda, tulikuwa na point moja. Na wachezaji wako na eager ya kushinda. Kabla kuja wa settle, kuna wateshi kalikuwa, but baada ya kupata bao ya kwanza, pressure huja ikapotea, tukakuja tukamakinika, tukatulia kwa game na tukaingia kwa game na kuweza kufunga mabao. Juu hata ungeangalia bado first 15 minutes, ingefaa angalau tulikuwa tumefunga bao mbili ama tatu. But pressure and tension kidogo ilikuja, but kitu poa ni the more ilienda, the more composure tulikuja tukuwa nayo na tukaweza kuingia vizuri sana kwa game. Second leg tulianza vibaya, hatukuanza vizuri. Whereby tulianza na draw. Tukijaribu kuangalia fixture second leg, tulikuwa tuko second last. Kwa nini tuko second last? Majority ya teams zilishinda game zao za kwanza, si tulidraw. Ambapo tulikuwa tuangalie table ya first leg ati tuko number one. Tunakuja tunaangalia second leg vile tuko. Tulikuwa tuko second last hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwetu tufightie hii victory ya leo. At least tukeep kwa pace na zile teams zitakuwa number one ama turudi kwa pale number one base na fixture ya second leg. Na ĩndĩ ũsu w'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvee mwanya kwa ala mwasakũa maũvoo maitũ, na ĩndĩ twĩthĩwa tũikomana ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Ngũnengelelye maũvoo aa katĩ wa angĩ ala twĩthĩwa tũkũmbanĩsye kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kitaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.